Өссө төгүл үмүт үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, санатабыт бүгүн кулун тутар 12 күнэ номно ыйбыт ортолоото, кыстыкпыт ото этэҥҥэ ааһан эрэр, сааспыт кыахын ыллар ылан иһэр, онуоха дьэ кыстык хайдах ааһан иһэрин бүгүн биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ. Тыа хаһаайыстыбата министиэристибэтин кыылы-сүөлү иитиигэ племенной үлэҕэ уонна кооперацияҕа департаменын сүрүннүүр үлэһитэ Иван Сивцев үтүө сарсыарданна. Иван үтүө сарсыарданна. Бүгүн биһиги бэт дьиибэ кэпсэтииттэн хаҕалаатыбыт ол курдук арай биир мөлүйүөнү булан ыллаххына хайыаҥ этэй диэн дьэ эйигиттэн эмиэ ыйытабыт. Биир мөлүйүөнү булан ыллахпына ипотека бу буолла. Аха. Сеп оттон билигин биһиги темаҕа арый да киирэр буоллахпытына дьэ кыстыкпыт хайдах ааһан эрэр? Оттон кыстыкпыт этэҥҥэ ааһан эрэр. Биһиги бу улуустар биэрэр оперативнай даннайдарынан бүгүн күҥҥэ 191 тыһыынча сүөһү Ол иһигэр 75 төбө ынах сүөһү, 178 тыһыынча сылгы бар. Былырыҥҥы кыстыка 470 тыһыынча тонна от бэлэмнээбит буоллахпына, бүгүн күҥҥэ 223 тыһыынча тонна от хаалан турар. Ол эбэтэр былырыҥҥы дааннайы кытта тэҥнээн көрдөххө, 5 тыһыынча тоннанан элбэх. Ону таһынан 7 тыһыынча тонна сенаж, 12 аҥаар тыһыынча тонна сиилэс, 2 тыһыынча тонна комбикорм уонна 2 100 тонна эбиэс хаалан турар. Кыстыкка билигин уопсайа төрдүн 4 тыһыынча сылгыбыт эбиэс ылыкка турар. Ол эбэтэр былырыҥҥы дааннайы кытта тэҥнээн көрдөххө бу икки төгүл аҕыйах. Ол арыы үчүгэй буолар. Арыы үчүгэй. Оннуттан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр тэриллибит оперативный штаб үлэтин күүскэ үлэлии саҕалаабыта. Билигин оттон кыстыкпыт бүтэригэр оттон күүскэ үлэбитин онно ыытаммыттан бу күөх окко үктэниэхпит диэн. Онто төрүөх хайдай билиги? Төрүөхпүт оттон быйыл 10 тыһыынча күүс төбөҕө тэҥнэстэ. Ол эбэтэр уопсай ынах сүөһү ахсааныттан 14 аҥаар бырыһыаны ылар. Оттон биһиги бу хаалбыт ыйдарга элбэх төрүөҕү кэтэһэбит. Себото кылгастык саха ынаҕын туһунан кэпсэтиэххэ ол курдук Ил Дархан ыйааҕынан саха ынаҕын ахсаанын тыһыынча төбөҕө тириэрдиэхтээхпит диэн этэ. Дьэ манна туох үлэ ыытыллар? Хас төбө баар эбит? Бу тохсунньу бассыы күнүгэр уопсай республика үрдүнэн 1901 төбө саха сүөһүтэ бар, ол иһигэр 73 түрдэн 2 ынах сүөһү. Былырыыҥҥы дааннайы кытта тэҥнээн көрдөххө 223 төбөнөн элбээтэ. Оттон бары билэргэ курдук боруода тыһыынча ынах сүөһүтэ тыһыынча ахсааныттан кыра буллаҕа бу сүүтэн симэлийэн эрэр боруода киирэр. Оннуттан биһиги бу ол тыһыынчаттан таххар былаантан биһиги 2017 сыллаахха сахабыт ынаҕын сокуонун уларыппыппыт. Биэс базовай хаһаайыстыба тэрийбиппит. Бу базовай хаһаайыстыбаларбыт сылын ахсын 15 тыһыынча республика бюджетин үп харчылаллар. Ону таһынан икки бюджетнай тэрилтэлээхпит Саха агроплем уонна Бытантай диэн. Балар сүрүн сыаллара диэн саха сүөһүтүн элбэтии, тэнитии буолар. Онуттан кинилэргэ сылын ахсын сөптөөх былаан тириэрдиллэр уонна үп-харчы көрүллэр республика бюджетиттэн. Ону таһынан былырыын биһиги селекционно-племенной план диэн бигэргэтиллибитэ. Ол, ол былааҥҥа олоҕуран 2023 сыллаахха биһиги сахабыт сүөһүтүн бу сүтэн симэлийэн эрэр статустан таһаарыахтаахпыт. Уонна ону таһынан онтон элбэх үлэ кэнниттэн бу былырыын тыа хаһаайыстыбатын Россия тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ протоколугар киирэн билигин бу отечественный боруода диэххэ, онтон бу сүтэн симэлийэн эрэр боруодаларга туспа программа оҥорорго ситиспиппит. Оннуттан биһи сөптөөх этиилэри бэйэбит ыыппыппыт Россияҕа. Оннуттан ол программа таҕыстаҕына, ол программа чэрчитинэн биһи бэйэбит сахабыт сүөһүтүн программатын эмиэ оҥоруохтаахпыт бу туохха оннук Онтон Инникити оччоҕуна бу уопсайынан бу саха сүөһүтэ саханаҕа бренд буолар туоҕа баар Холобур, буоллаа биһи дии. тыйыс тымныыга олоробут, биһиги ынахтарбыт олох Ураты бэйэтэ ураты хаана хаана. условия олорор буоллахтара. Дьону бренд Мраморный курдук эппит диэн туохпут диэн. бренд оҥорохпутун сөптө. Онтон кырдьык бу саха сүөһүтэ бэйэтэ үүтэ сыатынан, этэ мраморнайынан уонна аска хапырыа оһоҕунан биллэр. Ону онтон билигин даҕаны бу хаха эрбитигэр бренд курдук диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр сүрдээх элбэх киһи ыйыталаһар, сүрдээх элбэх киһи ылыан баҕарар. Онуттан ол, ол таһынан өссө сүрдээх элбэх Россия атын регионуттан эрийэллэр. Онуттан бренд оҥорготтон биһиги бастан туран сахабыт сүөһүтүн элбэттэхпитинэ, оннуттан Былаан баар. Иван ото бу үтүө да кэлэн биһиэхэ туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Чахчы даҕаныттан ынах саха ынаҕа бу кырдьык аан дойдуга бренд буолан билигин ити ахсаанынан элбэтэн 4-5 тыһыынчаҕа тиэрдибит киһи диэн улахан соруктаах буолуох. Оннук ээ. Кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ истинник махтанабыт үлэҕитигэр ситиһиилэри.